kaya hindi ko niya nang iyang anak. Kung na sila nag-aabot, kaya kalakat na si Ateria. Kay, niyara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag. City pride ko ng estudyante nga. Lawin na, marawin. La. Ay, ala, Jesus. Jesus, no, oh my God, Lord Jesus La, Christ. yes. Lang, naglinog lang, lang. Jesus Christ, yes, makatras ka pa. Dili na. Ay, tawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid Jesus. ni sa bridge. Lord. Shh. Lord. Lord. Ito, saan na ito? Wala. Away car, saan Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa.